le gathona ja le gathola ka monna wa hamakai o le se go yana ke thabele gathola pelo ke gata o se go manoti ya banna o tswela manoti ya banana a ge le jena batho ge tsamaye go tswa go jonsa batho bo ka ota se tlhoko fala ke tlhoko vetse jalo ka se tlhoko se tsommeng se tlajaneng mosingola wa le tlapeng ke tshwentse jalo ka tsonya ya dithakwa Bila le thiba o tlohelle bashanyana bana sephaka ha ke le teng mathata a yo sephaka tsitsiripa go tlala bila tsitsiripa a palla madingala ko bila le thiba ke sabagile jalo ka mesiano ka etsetse ha etsetse ya ntsetsana ha le no esela le khale ke hana ke la tola le ka esela la etsa phoso ntate le thiba ke le teng ka go batho ke swentse jalo ka lo motsa thabena ya masite entlanyana thaba ye ka nyentswe ka le sopa ka mo ntate ntwata sephaka le ga lo la pelo utlwe senyukunyuku sa o nyukula ka difelantweng motho o nyukula tlhabanye be kolla la pele sekanti sa o kanta difela machacha motho o kanta kopetša gwaela magwaetseng o latlhela thabeng yana ya bolometsa o betaba tsae o difeto se molala moslang a dihopo se ngolo diata ke tsona tsa o diba ka tsona bothateng ke tla ithopana jalo ka lekgati la o sa talla bose tlalla nngwe ka bako bane ke tlhaka fose ke thasinyake ga go nyakeagaya ha ke gaya ke tse ba difela tsa ka sa kena mmatego fa o neng dipetesane e ka bako bane ke alefile le lemele magigwila ntate le thiba utlwele ka batela ka difela le nna jole ka sekgang goja seletswa ke mošangana mme ga ka setlhabeng ga se tlwela wa gobela ke moisana wa dipodi ge mose wa ka o se ka lela mesimonyana wa letswapong bashangana le entse mele kwa le hadile talumago e bothile utlwang ga e go kwalla ka phoko go nyala ga gola mapoka esi sa letsatsinya di jaaka o fela ya di bjame ka palla o dima dithota ka genkane photolena a dikgomong go tšeba ko šebisa matswapong go betla sa mafika e tleregitsa o eme godimo keng ga bala ke a fogafoga magakalla ke nna monna wa letlapeng ga dipate ke gakalesetšwa disepa seleng ya mmino ke a tloba ka ke gata ditselatsela ke batla se thata fela motho wa o geng a babu yo go na le thiba o ntse o bona o ge ntsu ga e gata e ka o ja dingela o senyetsa botlego ja o bogata ka ge kago ke nna se ka golla dithaba ya kokomoaganya patlela madiboa ka o fela bashangana ba itswa ka ditlhogo ga e le gwatlana magaba ga e age gwatlha ka ga matlhaba dikgalake ke ntse ke ge tebetebege ke tla bashangana bana ba tshoe tebetebege ke tla bashangana bana ba o gatile ke gata ba ka lla batho balle jole ka diswatsana gollana matlala di a bona jang dišwele di a bona ka baka tsa go bitsa bashangana ga o na taba ke ka nonna ke legato la ka pelo ka e botlhoko le gale ga diswatsa ge le tseleng ya setjangwele ka pelenyana mošangana wa e se utlwe ga o na taba legato ke ntse ke re kgokungwane so mokula disanduko mo ka thata go gae o dira le tsebe yanyo ntse mešatogang e ka ingwela ke tlho ya gona ke lekobo gore o be o se kena le lena mabele a disiu di tlale po ga e fodisa le boelele digamole di gata tse ka letswaise tlhabeng tatentwata tekano ntswela tlaga mpho ka o lwana gore o be o se kena po ka mpho le fetsa ke a bua ke tlhaka bose ke opose mosengola wa ga ntshala ga ke le kena le thiba ke ntse ke jwetsa ntatentwata selo mosekiso nna ke legato la ka monna wa ga ntuyala pelo mpetane ka beta legoa lena ke lebeleta ga le betwe o ka lebeta o ka balana e mose a ka malaeta diokotlomma mo tlhabile piong ga o dinyana o se bolosa o nyetse gofa isetsa mokotampeng o ba o nyala ba ka tlala ntatentwata